Club Junta, building better Africa. Mwasera bwanji lonse omwe mukuonera Mibawa Television Creativity that does zero lachinayi tsiku ndikumakhala pa 27 mwezi umenewu November 2025. Mibawa Television ndi omwe mukuonera kanthawi kano gwede ndi programu yake ine dzina langa Happy Kasinja Banda. Kwa programu uno tibakhala ndi munthu mkulu kwambiri Steve Kondwa Banda amene ndithu abakhala kuzukuta nkhani zosiyana pano pa Mibawa Television. Ndimulandire nsanga Steve mosataya nthawi ndakulandira kuno gwede. Zumu kwambiri. Chaka chikupita tasava ngono Christmas. Yes. Yeah, Christmas inafika. Yeah, tasava ngono. Yeah, inafika kotalika. Musatipase thengenenge ba. 27 ngati ndisakunama Yeah, 27 or lelo ndi 27 ndika 3 days ka uku plus 21 masiku 28 ochepa kwambiri ndi Christmas. Christmas yamike Yehova kuti tafika lero tili moyo inonso muli pamenepo yamike kwambiri. Oh yeah, ndakulandira program ene ya gwede patakata nthawi nana lero kulibe lero mukhale ndi ndizo kuti tapatsirana chabwino atha kufuna kudziwa zambiri. Oh yes, akadanda program yakasira bwere danda ula makhala mbiri amanyamuka lokudwala kubwera kuti yayi uzayankhulira Malawi. Timayamika cha feedback yanu kwambiri timayamika muwathokoza kuti akaonera kugwedegwede amazayika ma feedback pamene kuti makanya kuti akuti ndipo chomwe tanena pano sichimakhala bodza ndipo tipaleke chika chakuti chimadzapherezera mopoti kauza chakwera mukagwa 2025 ena katinyoza koma zinapherezera dauza timauza chifukwa cha easy ndepano ife sitili mbana program yake makhala imeneyi timangokamba zinthu mene zilili zabwino zoipa ife sachipani chanu mumanena nthawi zonse kuti tisakhala nzanu chifukwa kamba zokukumerani tisakhalenso adani chifukwa kamba kutula ndale la chipani chanu kusiyapo mumve zinthu kuti zikuyenda kukhala bwanji chabwino fo anthu andale ndi amodzi chabwino anthu andale amakhululukirana anthu andale amalandirana kuchipani amawera team limodzi amabandala limodzi kumene kuchita withdraw kuchita withdraw zozo sindingapange kulibe kubandala ndizona kulibe kubandala muli pampepo zozo ndizona anthu andale ndakuba dzuloli ngati mesi ndifuna kuyankhirira dzuloli ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino ati kunali apolisi kumeneko. Kodi mmakatani ku nyumba ya mtsogoleri wakale ino ndimanena kuti apolisi sino ndakuzana kunali apolisi kuti munapita ndikuti kunapita apolisi kumene pakutero ndeni pafunsa kuti kodi makatani kumeneko kupita kuti mmakataniyo muona ngati ndini inonso munakapita zakakhaza bwino kani inamba lachisanu chata pomwe apolisi yanamanga wachiwiri kwa chief of staff chabwino Arthur Jalale powaganizira kuti adatenga agalu anayi amtundu wa German Shepherd. Agalu awawa ndi agalu okuti amapasidwa training yapadera kumbali ya security kuteteza anthu komanso ndi agalu amagwiritsidwa ntchito kwambiri pa dziko lapansi ngati matema police dog. When I grow up I want to be a police dog. The police woman, the police officer. The policeman. Police dog. Simaona. Ngamba displays anzatwa pakazi ngati chikondwerero chokumbuka kuti mina tatazaka zingapo amataka muzo ti ima chonche stop banga salute apakira training mkhali ya chitetezo chabwino nde akuti agala amenewa akuwaganizira kuti adasowa ku nyumba ya boma State House pakati pa 19 September ndi 4 October chabwino mlandu wa iwowa uli nkati ndipo sadapatsidwe belo chabwino ndiyeno mwina kuti ukamba pano ali nchoro cha polisi mukafukufuku wa polisiwo adachita kafukufuku wawo dzulo ma MP amalawi Congress Party dzulo ndi lachitatu pa 26 idafika nthawi ya break osadanyanyala osabweraso osapezeka mparliament chabwino anathamangira ku nyumba kwa president wakale wa dziko lino president opuma Dr. Lazarus Chakwera kweli ya 10 ku Lilongwe kumeneko akuti mukulankhula kwawo akuti anthu anaona magamoto Land Cruiser a polisi okwana akuthamangira umenewo ambiri
Amwana bwera koyamba kuzazungulira kachiwiri kuzazungulira misewu ya panja kachitatu mpaka na ka 5 munamba kumveka nomphekese sena iyayi afuna amange achakwera iyayi kufuna kuchitike zotani ndema MP wanathamanga kumeneko kuti akamve gauli modzi mina lompanga support president wawo ku parliament kunongotsala DPP UDM azipani zina ndoyima koma onse akongeresi anathamangira kuyera anathamangira omwe kuti masapota awo polisi inakana kuti ife sitina amange achakwera ndipo palibe chinyenje yonse choti palibe warrant of arrest achakwera MCP so anatsimikiza choncho kuti palibe warrant of arrest koma kuja kwa lero taona timati search warrant chochoka ku koti chopita kwa polisi kwaloleza polisi kuti apite kunyumba kwa achakwera akafufuze angati akusunga mosavomerezeka agalufolo amene akuganizidwa kuti ngaboma manisha padiwo akuganizidwa kuti ngaboma kuti adagulidwa pazifukwa zothandiza chitetezo ku State House osakhala peso no yes chifukwa ndi boma lomwe lili mwini kwa agalu anayi amenewo kuti amene boma lidagula mu chaka cha 2024 chabwino kuti adzithandiza pa chitetezo cha mtsogoleri wa dziko lino ku nyumba yake ya boma chabwino so chilolezo chimenecho search warrant ndiyo kuti akafufuze akalowe amabweretsa makalata athu ine ndine wakuti inspector wakuti ndabweretsa kalata iyi mufatise nyumbamo ndemuione mualoleze for police amenera adzipange introduce identify yeka akuuze chomwe abwerera wa police ngatafika pamalo sana zipange introduce ndikuuza chomwe abwerera sanga kumanga osanga seche nyumba mwana chabwino sakuyenera kulolera wadachita mphamvu zotani muyifulotseka chitseko akatenge kalata komanso atakhala achita pakana alowa apeza chenichenicho inu ku court mumatha kupeza lawyer nukanena kuti adatenga chinthucho mosavomerezeka ine adachipeza koma adatenga mosavomerezeka court limapereka kaye search warrant kapena wapamene pakhale warrant of arrest nde azipange introduce ndo akakafika kumene kwakanena kuti ife ndakuti ndabwera kuzamanga chakuti ndekuti akakapezadi akatenga kuti agwise ntchito umboni ngati ku court kuti agalu omwe timaze ngaja tikwaganizira kuti aja ndapeza kunyumba kwawo wakuti agaluwa ndi awa chifukwa mu court mukamapereka mlandu mufunika mboni khala umboni ongonena mumaina umboni kuti ukhale umveka bwino ndonene ogwirika koti silitenga za pa social media koti silitenga za pano koma lini malamulo amene matsatira kufuna kupeza umboni mpaka dali pano ofesi ya mtsogoleri opuma ameneyo kapena chipani sichinatuse statement iliyonse pa nkhani imeneyi yokuti patengedwa chilolezo chokuti kukasechedwe kunyumba kwawo kweli ateni kuti kukaone ngati kukusungidwa agalufolo galuwa adagudwa kuti 2024 pamene achakwera adali president zikanakuzotheka kuti anagula iwowo ndalama zawo osakhala zaboma ndetisiya kaye tikaimva ngati takafike ku khoti nkhani kufufuza munthu sikulakwika ndi makamba pano zimathandiza kukhoza mbiri yake kapena kudziwa chilungamo sikuti apolisi adalakwitsa ngati anapita ndi choyenerera apita ndi choyenerera koma ngasadapite moyenerera ndi padalakwika koma ngati apita ndi search warrant kunena kuti tipange chakuti ndikufufuza zimakhala bwino foti pamapeto timatha kumaganizira munthu wina chinthu cholakwika chisali choncho komanso timatha kumaganizira zabwino mwina asali choncho koma pamapeto tidziwa zonse kuti nkhani idakali ku khoti ndeni mmene ilani ilili Professor Thapito Mutharika atachoka ngati tsogoleri kunapitaso apolisi kukafufuza apolisi kunyumba kwawo nthawi imene kunali manong'onongo kuli kukafusa mafunso ochuluka kwambiri kwachoka mazebra kumeneko zokuti kuchitidwa nkhanza iyayi akufufuza apolisi funso langa nali limene kuti izi sinkhanza kwa mtsogoleri opuma izi kuti tizimusakasaka kumfufuza ngati munthu sunalakwe palibe chomwe anganena kuti akundichita nkhanza inu kuntchito kudachitikapo zinthu mwina muofesi mwanu wina adachitapo zinthu adakufufuza linonse adakufufuza mafunso akapangani nkhanza mafunso anomo ino chifukwa chokuti munali so palibe jonka abakiri muluzi atachoka so muofesi abakiri muluzi sadaitadepo kwa SCB akafusidwapo mwambeza ndikafufuwa madani amachitika chabwino zimachitika zinthu zotani
Chabwino. So ababa so mukuziyeresa kuti yainza bwino zilizo izizi muchitika za munthu ngati pali cholakwika malamulo amalola chabwino ngati ndondomeko mufusirayo ilinso yadongosolo chabwino lamulo ndi manena libe zoti awanda Steve Kondwa Banda chabwino awanda Habe kulibe lamulo ndi lamulo mene limakhalira lamulo lomwelo lagwisidwa ntchito lero ndilomwenso lidagwisidwa ntchito kwafusa Mutharika chabwino atachoka lomwelo onse unagwisidwa ntchito kwa lomwelo onse lidagwisidwa ntchito kwa Dr. Bakiri yes. maona so lomwelo onse nthawi ina kedagwisidwa ntchito pa Tupere Muluzi yes lomwelo onse lidagwisidwa ntchito pa Kabambi yes lomwelo lidagwisidwa ntchito kwa Achihana lamulo lake pozipotsa lomwelo ayilo Kichihana so ndi lamulo kuti akumufufuza munthu amafufuzidwa munthu koma pampeto pake amandanira ngati pali cholakwika amapita ku koti ndomwe limapeza munthu kuti ndolakwa kapena ayi achakwera solakwa angopita wakafufuza koti ndilo ngati pali chinthu chodzapezeka kusogoloko litadzanene ndi koti siku ayibisira mbiri kumeneko yayi kwayibisira mbiri zimezo mwina zikathele ku koti ko chabwino kuti nkhani yake ndithu ikhale agalu okay ndaneka mpaka yetu mumadziwa chinthu china lamulo ndi lamulo choti lizidziwa sizikutengera kuti kwatengedwa chani lamulo ndi lamulo ngati akufufuza ntchito ya polisi ndi chani nje kufufuza ndi kufufuza amafufuza china chilichonse chomwe wakuchionacho kuti ngati chikuganiziro ndi lamulo koma ukapeza munthu kuti ndolakwa kapena osalakwa imakhala koti ndengati anthu ena kakunena kuti ayi ndolakwa amene ndakulakwitsa foti koti sinapeza munthu koma apolisi palibe chomwe akulakwitsa chifukwa chokuti malamulo ngati akutsatira malamulo mwamvesese ali mmalamulo ngati akutsatira malamulo koma ngati malamulo akutero koma ngati sakutsatira malamulo pa zoyenerera kuti akaseche kuchipa munthu ndikuti pena pepo ndoti pakulakwika koma ngati atenga search warrant kupita ukasecha munthu kwa bwino bwino ndikuti pali cholakwika ali malamulo akupanganso za malamulo tuhani gwede kudzukuta nkhani zosiyana-siyana pano pa Mibawa Television timati timwe kumadzi pakondo tikabwera tili nazo nkhani zosiyana-siyana khani pomwepo programu ino ikupitilira Club Junta Building Better Africa pamene nkhani zosayamba pano pa Mibawa Television programu yake yomweja gwede Steve Kondwa Banda munyumba bono kuzukuta nkhani zosiyana-siyana apo timakamba nkhani kuti ayi zonse ngati zili malamulo zili bwino palibe chotayika china chilichonse tipite chisogolo Steve ubwino wake pokhapaje mbwerereso makota athu ndoyi mapaoka nakamba kale kuti amatsatira malamulo satsatira zomwe anthu akamba pa social media satsatira kuti atulankhana kuti chani koma umboni uwoyenerera chabwino ngongole ya Malawi Steve pano tikukamba lero tili pa 28 trillion kuchokera paja timati kha ma 22 ndawiyo pano tikuti 28 si billion trillion tafika bwanji kumeneko ngati dziko happy zomvesa chisoni zomvesa chisoni bwanji mwina timangomva kuti dziko la Malawi ndi ngongole sitimadziwa kuti kodi ophinjika ndi ndani pamakhala ma factors angapo kuti mwina mukafikire ngongole iti imene akuti mene DPP nkachoka nasiya ngongole ya 4 trillion Malawi 4 trillion pasaka 2019 Malapitalo lasiya ngongole kuona 28 trillion Malawi kwacha yomwe makongola mdziko momwe muno komanso kunja kumabungwe zijati mavoti parliament yavomereza kuti boma libwereke ndalama lomangira sukulu yakuti lomangira chipatala kapena lomangira china chake kaya misewu timakongola chifukwa chani timakongola pofuna kuti chitukuko chioneke ndekuti mdzikomo ndalama zokwanira zomwe zikutoledwa ku misonkho sizikukwanira ndetimaona kuti okay koma maplani athu ndotere tuperewera ndalama izi pa plani omwe tapanga tikongole kukongola kuja makhani ma interest awo omwe timakakongola komano chimakhala nkhani yonena kuti ndalamazo zikakongoledwa zagwira ntchito yoyenerera mwamvesese pali ngati pakhomo mwakakongola ndalama yakatapira koma ndalama yakatapira mwakathera mowa mutakhala kuti mwakongola mukuyambira business ya tomato kuti tomato uja mukamagulitsa muzitengako pang'ono ukabwezereza ina kumachita chitukuko ina kumagulira na sapati zimakhala zomveka ndifake leader of government Ajabi Muhango munyumba ya malamulo ananena kuti izizi kuononga kwa chuma ukuku
akufuna kuti achipani chakale boma lakale litafotokoza kuti ndalama anapanga nazo chani ndekuti ndizimaonongeka ndalamazi 8 trillion ndekuti zimaonongeka mesa ndipo government ibweretsa boma libweretsa tsatane mene ndalamazi zidaonongekera ndipo iwo kuti atani afotokoze kuti amatani nazo pa zaka 5 zinakhala kuti 28 trillion inuyo ndinu munthu odziwa za masamu dziko la Malawi zili chimozimozi 28 trillion mukunena kuti 28 trillion Malawi kwacha pa zaka 5 Steve ndalama itu kunena kuti inachokera kuyambirira kuchatisana mukuti kunali 14 trillion 4 trillion 4 trillion by 24 chapter 24 5 years 5 years 24 trillion pa zaka 5 kuchokera kuja kodi Malawi bwezali chimozimozi tezifusa amalawa yanke amalawa bwezi anthu akudandaula nkhani ya njala bwezi anthu akudandaula za kukwera kwa katundu bwezi dziko lino likusowabe kupanga katundu kuyenera kumatumiza maiko akunja production mwamvesesa bwezi tilibe chimozimozi mene umphawi anthu bwezi pano misewu ili mene ili misewu yathu ililimu zipatala mulibe mankhwala mulibe maledi bwezi azimayi akuberekerabe pansi bwezi mankhwala akusowa bwezi ndrama ikusowa inakhala kuti 24 trillion lali ngono ngati Malawi 5 years 24 trillion ochepa posachedwa pompa timafoti pa miezi 4 67 billion ya State House idapita ati kuli budget yazovala mmenemo ngati ma 67 ati muli budget yazovala kuli landscaping mmeneko mabilioni ogulira zovala mu 67 billion zakuja ati umagulira salo za special edition sabalo za magida 6 zokhala zikwa maseko mawina wakali nayo imodzi special edition chowawa ndichonena kuti Kongolezi timabweza ndife Malawi kudzera mu misonkho yathu ndichifukwa chake mumaova kuti VAT yakwezedwa peyi yakwezedwa pa nkhani ya Airtel not Airtel nkhani ya mobile money chabwino mpamba Airtel tayika motina nditina mmene muja amene mukuina betting itu kuikapo sonkho ndofuna kuti pa nthawi yomwe tupanga chitukukoyo pazipezeka so ndalama yomwe tikubwezera ngongole so mukulandira salary pamene amene adadya ndalama zimene zija zawo zili pabwino anawa kutumiza kwabwino pamene akuvutika ndi munthu osauka amene akubweza bengongoleyo amene akukwera malole popita kuntchito amene akuyenda pansi popita kuntchito amene akunenera mamili basi chifukwa sikuti ndikufuna ndalama alibe chifukwa choti misonkho yachuluka kuti tibweze ngongole zomwe anadya anthu ena ake pa zaka 5 24 trillion osaoneka dziko chitukuko sitingakambe kunena kuti chili pati chitukuko chifukwa 24 trillion happy tizikamba chilungamo pano ndi trillion ito drama chikuoneka kumaloza kuti icho si billion ito iya icho koma ngati makongola ndalama ndikagula magalimoto kuthera fuel kuthera maulendo akunja kuthera basi kuti ena akwatira kazi folofolo kuthera chakuti ndekuti sitinakonde anthu akumudzi kuthera kuti anthu akwatira kazi angati folofolo okay pamene anthu akuvutika kuti apeze pamene fetereza amavuta atsogoleri athu tidzili kondani dziko lathu MCV leader of opposition litero akunena kuti tisongoyangana 67 tisongoyangana 28 trillion yokha ungoyangana koma tioneso kuti mphamvu yakwacha idagwa komanso padachitika devaluation ndi chifukwa chake figa ikuoneka ngati yaikulu nakhala kuti kwacha ili mphamvube mwina figa sikuoneka kotero koma tikapita pa ground pali zotani ni 15 trillion kandi 12 trillion ngongole yake kodi pa zikuita kale ndefuso kodi meyo ya anthu inasintha chifukwa cha ndalama imeneyi ndalama inapanga create ntchito inapanga create ma development oneka inatibweretsera chinthu choti tikhoza mabweza nacho ngongoleyo ndeno dziko pa khomo pakakhala ngongole palibe khomo limatukuka ndikunama palibe mukulandira ngongole zokuti mumangojera mungapindule magulira ti nyama tonto mungapindule ayi mungapindule olo padabwera dolo chotani sizingaoneke olo mutakhala kuti olo ine mwalithawa khomolo kubwera dolo wina kusakhala nyumba athawaso ndi olo akhoza kukakamira koma akhoza kupeza kunena kuti anena kuti hey panotu chituko sitipanga tibwezeka imangolo ngati akazi anu amangongola ndalama ku banki muzi inu kufika kuti iyo ndingothawapo olo kubwera dolo wina anena kuti chituko sitingapange tibwezeka imangolo so chitukuko zikhala zovuta komanso kuti chuma chibwerere bwino zitivuta zachuluka chifukwa chakwena adongoja
ati ndalama ati kumathera sapato anthu yeah, imene mukuyinimbikira poti kubwera ripoti tionesana ripoti ilo timakamba chilungamo ndi wina aliyese ndinene chilungamo pano sindidana ndi wina aliyese koma ngati mudadya ndalama za Malawi kumathiradi zovala akwaku imene ndesigwira landscaping imene yoyo ndesigwira kawadiro pomwasintha imene ndimubweza musanza yeah, bas. Poland Moto pili. Parliament. Yajita approve kapena kuti our Director of Public Prosecution. DPP osaka DPP Japan yayi. Koma no Director of Public Prosecution. Awachita no avomereza kuti akuzoyamba kugwira ntchito tsopano muzona bwanje. Ndi mpando ofunika kwambiri. Chifukwa ndi amene amakhala mkulu woyang'anira milandu m'dziko muno. Mene zateremu ndekuti amba kufufuza milandu ina. Fa milandu ina amene akuti avomereze ku ofisi yawo. Apereke chilolezo kuti izi zikuyenera kwamba kuchitika. Milandu iyi kodi atazenge nda polisi kapena ibwere ku ofisi kwathu. Kuonetsetsa ndi umboni wake kuti ndotani. So committee ya Public Appointments Committee ya mamembala onse 17 ali mu committee imeneyi anavomereza mosavuta. Zinthu zosangalatsa kwambiri tikupempha kuti abweretsa kuthekera asagwiritsidwe ntchito ndi anthu andale. Parliament asankhantani Steve Faustino Maire anasankhidwa ndi president. Anasankhidwa ndi president? Yes. Parliament wake kudali kwangovomereza. Amavomerera malingana ndi malamulo. Mene zateremu ndikuti ndi mwini unyolo. Milandu isakhale of course sipakha mlandu wa ndale libatsutsa. Kulibe mlandu wa ndale. Yamesa mara mupite ku court. Akumangana chifukwa cha ndale. Muzapite ku court. Muzane kuti amanga chifukwa cha ndale. Ndiye mukamve ku court kuti ma charges akumpasa anenapo kuti wapala mlandu wa ndale. Ayi. Kulibe. Koma chomwe chimachitika. Amatha kukupatsa milandu yabodza. Chabwino. Kungokupatsa milandu yopeka kuti ukhale chete pa ndale. Chabwino. Mwamvesesa. Kumasakala mlandu wa ndale. Kulibe mlandu wa ndale. Koma amakupatsa milandu yabodza. Milandu yokuti ulomboni wake sakapereka. Cholinga ukhale chete pa ndale. Ndiye musamanene kuti kuli mlandu wa ndale. Kumene kuti upanda nzeru. Koma muzinena kuti apatsa milandu yomwe tikukayikira umboni wake. Ndicho lingo kuti akhale chete pa nkhani ya ndale. Chifukwa chakuti kulibe malekodzi aku court mungakapeze mlandu wa ndale. Atachaja mlandu wa ndale. Kulibe. Chabwino. Mwamvesesa. Chabwino. Komano amapatsa kunena kuti inuyo mwina tinakuonani chaka chatha kukhala ngati munachita mlandu ozembetsa ndalama. Chabwino. Koma palibepo mlandu koma ndongo cholinga kuti muno akakumanga akuze kuti uzikaonekera ku khoti la kunzuzu lachita nonse yokhala ku Blantyre. Mwamvesesa. Kumene kuja ndifuna kupasa busy. Ukamatera uzithira ndalama zako maloya. Uzikhala ndi mantha. So amakupatsa mlandu kuti wabodza olosomboni kuti ukhale chete pa ndale. So pano milandu ngati imene yoyo siyabwino. Chifukwa chokuti pamapeto pake anthu ajama zasiyidwa amapanga claim ndalama zambirimbiri kuboma. Maona boma lapita lijalakanika kuwazenga anthu milandu yosiyana. Anthu mpaka na zaka 5 kutha boma kubweretsa umboni wina uliwonse kuti kodi mlandu mmanganizira uyu uli pati mukwadziwa anthu ake boma lijatidakanika. So nzati milandu imeneyi yambiri inali yongophikidwa. Chabwino. So anthu aja solako ali manani court. Koma ngatana kanika boma kubweretsa umboni. Ndiye kuti anthu aja ni fulube ndipo ali ndi udindo osankhidwa. Ali ndi ufulu osankhidwa pagandi pa maunduna kani pajani. Ena aja zaka 5 anakhala ali ndi umboni. Anakakulusa umboni. Chifukwa cha zimene zozo andali ndamamauza anthu ena ake tapita kampange chakuti wakuti. Chabwino. Waona kuti akhale chete. Tsono inu ya Maire izo musapange. Chabwino. Muonesese kuti milandu ikhale ndi umboni. Munthu akamapita kuti mlandu usachedwe usathe zaka zambiri. Komanso musathetse milandu ina. Chifukwa kuti chankhani zokuti zikuoneka kuti mwina zikhoza kutheka musire court chikathetse milandu. Komanso sukuti foti musire court ndiye kuti mudzitha kukholetsa umboni zimachitika. Anyamata ana mwatuma asemaka kholetsa umboni pofuna kupasa advantage munthu wina. Koma mlandu ukazengedwe mmene ulili. Kuti inunso mukapereka umboni oyenerera mmene ulili. Milandu isatenge nthawi. Chifukwa timaononga misonkho ya Malawi. Komanso anthu aja kakhala kuti tatenga nthawi umboni palibepo timadzalipira amadzaoneka. Koma mwina zina zake adachitadi. Kale lija timangomva kuti mwenye wakuti mlandu aja uthesa musapange zimenezo. Kandi ndinene ku court likanene kuti awa ngosalakwa. Chifukwa zimapereka magazi siyana. Chonde musathetse milandu ya anthu ena akangofuna kuwathetsa chifukwa ena akakuza ndi kumbali. Ayi mugwire ntchito yanu onse amene anaba chuma cha boma muzaka zapitazi zonse omwe dziko linachitikira ngati umboni alipo aone evidence aone evidence
aone nyekwe amangidwe evidence ndipo milanduyo avine sa atsogo akeni sonda amakonda ati saba yani ati kuligule wina kama ati saba kadokso Africa ngomwe wala nikumbukire amene aone evidence ale saba nganda dziko muno tete dzimvera nechisoni mulantu ovutika mdziko muno ndewa peza kuti wina wandale mono mokwisa chito zamazawali nazo ndi zambiri anthu andale ali pa advantage amakhalira ndalama zambiri zozipeza mabuno bwino koma amasiya bezibezi ja kutenga nsuza Malawi kubera amalawi amene ali amphawi zosakhala zabwino munthu amene musamusi ameneyo musamusi chabwino ndithu ngati pali ndithu mboni woti atengeza kuti yes, milandu yendesa komanso musatetse milandu yanthu chifukwa choti ngachipani cha DPP musiye khoti ligwire ntchito mboni ngati ulipo mukawapange present imene kukhoti musachedwetse milandu fwa kunchedwesaso munthu milandu mumamulakwira fwa khoti ndomwe limampeza munthu otani olakwa chabwino ndithu pamakina ameneyo Max kugiragira makamera pamenepo kuti zonse zioneke bwino Jonas Maere amenenso watithandiza pano kuti zinthu zonse ziyende mwadongosolo ino dzina langa Happy Kasinja Banda Nana watalikira mu studio bono timakhala ndi Steve Kondwa Banda program imene ya gwede tikumanenso sabata lachiwiri kuti tizazungute nkhani zosiyana mwakuma nonse pitirizani kuonera Bibawa Television Creativity that dazzles. Club Junta, building better Africa.